Azul fell-ak a Mass Ɛeṣṣam Lmulud. Azul fell-awen ikelli, ṣaḥit, ad kem-iɛuzz Rebbi. Di tazwara, ad k-iniɣ ansuf yes-k ar tmurt n yeɣman, les couleurs, ansuf yes-k ar tmurt usemmiḍ. Acu d iḥulfan-ik ass-agi, mi akka d-tufiḍ iman-ik di tmurt n Kanada? Yeɛǧeb-iyi lḥal xilla. Wellah ar as-tiniḍ ur beddleɣ ara tamurt. Tettemcabi ar tmurt. Wellah ar tettemcabi. Ma ken-nwali akk akka, ferḥeɣ xilla xilla. Merci. Txedmeḍ aḥric amezwaru si tmeɣra n wass-agi, tajmilt Ɛeṣṣam Lmulud, ɣef wayen akk i tqedceḍ. Amek i k-id-mmugren wigad i tḥemmleḍ? Amek, s wacu ten-temmugreḍ daɣen keččini? S teḍsa, s nnecraḥa, s leḥmala. Ur bniɣ ara ɣef annect-a. 35 sna ayagi telliḍ di tili, i telliḍ di tili, ass-agi teffɣeḍ-d. Amek, ahat ad as-tiniḍ, awah, lukan aṭas ayagi akken i d-ffɣeɣ, neɣ? Akka, yewwi-tt-id lḥal akka. Am iniɣ ndemmeɣ, ur ndemmeɣ ara, mi akka, lukan yeɛni lɛebd ikemmel, mi akka i tt-id-ifka lḥal. Mačči d, ur iksan ḥedd i t-yuɣen, mačči d lebɣi. Tzemreḍ akka ad ɣ-d-teḥkuḍ cwiya ɣef tamacahut-ik, neɣ amek i d-tufiḍ iman-ik di ccna, iseggasen gar i tkumasaḍ ccna? Akka ḥkiɣ-tt déjà, ad d-ɛawdeɣ, ulac uɣilif. S lferḥ ad as-nsel. Am Qbayli akk-lli, nleḥḥu, ncennu si temẓi. Mbeɛd lḥal ileḥḥu, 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 akken si lǧiha n tani n usban i yebda, tebda lḥaǧa ad d-tban. U nettqeṣṣir akka, bien sûr, di tmurt. Mi lḥaǧa i tt-id-isefrurin, mi d-kecmeɣ, mi d-ruḥeɣ ɣer lɛaṣima, akken Alger. Lezzayer, taɣiwant. Yewwi-tt-id uxeddim, puisque bnadem isellek ayen i neɣra. Axaṭer 11 n sna i kecmeɣ lakul, ur kcimeɣ ara 6 snin. Akken akk imiren, mačči ḥaca keččini. Yeɛṭikem ṣṣeḥḥa. Mbeɛd mi d-ḥḍer newweḍ ɣer Lezzayer, akka di lweqt-nni, yella ciwi n waḍu meḥsab wayen yeɛnan ikelli idles. Nleḥḥu ikelli, ciṭ sɣur-i, ciṭ sɣur wiyaḍ. Gan-iyi lḥir. Llan wigad i k-iɛawnen, llan wigad lweqt-nni ulac lcomplexe, yeɛni, xas ad tiliḍ deg umkan uxeddim, ma aynat le milieu universitaire, ad tkecmeḍ, tella leḥmala mliḥ, mliḥ, tella tdukli, u d nitni i igan lḥir akk lketṛa, d nitni i d-innan, ruḥ ad txedmeḍ. Nitni i d-innan ruḥ ad twaliḍ, Crif Xeddam, ad t-iṛḥem Ṛebbi, akken i xedmeɣ, yeɛni ad d-iniɣ kan akka s lɣawla. Mbeɛd asmi ruḥeɣ akka, kkseɣ ciṭṭaḥ leḥya, ruḥeɣ walaɣ Si Crif, yenna-ak xdem-d akka, xedmeɣ-tt. Xedmeɣ snat, i 77 avril. Mi s-t-fkiɣ, slant-t ikelli akka, yenna-ak c'est mignon, lhat. Tzemreḍ ad ɣ-d-tiniḍ ismawen n tezlatin? Afalku akked Amduru, d tigani timezwura. Zad ayen din. Mbeɛd, syenna, yelḥa lḥal, ɛeddat i ṛṛadyu, xaṭer nekkini lmerɣub, bien sûr, d ṛṛadyu. Akken yakk lliɣ inaẓuren di lawan-nni. Mbeɛd, syenna, yelḥa lḥal, nemlal waḥed aseggas mbeɛd. Yenna-ak ma yella kra d-teswejdeḍ. Nniɣ-as uraḍ, nekkini lḥal yella uqlalas-agi, yella, ḥseb akken i waḥed sebɛa. Dɣa yexleq-iyi-d lḥir, bakken d lɛebd aynat meqduren, i ixeddmen ccɣel-is zeddig, u tfehmeḍ. Ḍefreɣ ṛṛay-is, nxedem les répétitions ikelli, donc seǧǧleɣ sebɛa nniḍen, mačči ḥal ma fkiɣ-d, yeɛni, ismawen-nsent. Belli deg wadeg tella aqlalas. Voilà. Di juillet 78 i tettwaxdem aqlalas. Voilà. D tazlit izaden s wazal-is. Mbeɛd syen, nexdem ayen ad fkiɣ-as-t, yewwi les bandes, ayen dagi di Lezzayer ur xeddmen ara le moderne, les maisons d'édition ur xeddment ara le moderne. Variété moderne ur xeddment ara. I lweqt-nni akka, moderne-agi d lḥaǧa tajdiṭ, la ibad ur sen-yekcim ara s imeẓẓuɣen-nsen. Ccɣel, sellent ccɣel am akken ḥaǧa faux. Mbeɛd, ayen seg yenna-k ad ruḥeɣ, fkiɣ-as les bandes-nni, yewwi-d akunṭra si Fransa, le Club des Disques Arabes Associés, sinyaɣ-t, yeɛni, s wallen iɣelqen. Teffeɣ-d la cassette, 10 tuɣac deg-s, gad tella Aqlalas, tella Amdura, Neɣlu n yiṭij, Limara, Tafsut, Tafsut, Ccama, Teǧǧiḍ-iyi-d a lehna, Neɣlu n yiṭij, ttɣenniɣ di rreḥba, 10. Umbeɛd, ayen ata mɛellem n uxxam-nni, isem-is yemmut. Dɣa mmi-s asiri ara la relève. Tili ad d-iffeɣ en 33 tours, umbeɛd ad iyi-d-iban ubrid acu ara kemmleɣ. Asmi d-iḍḥa wayen d-iḍḥan, nekkini daɣen akka, i lweqt-nni yewɛer akken ad tecnuḍ, cniɣ-t axaṭer yebɣa ad cniɣ. U fkiɣ-t kan s axxam n Leḥsin n la radio. Xaṭer ur sɛiɣ ara meḥsab lxaṭer am akken ad d-tiniḍ daxel uxeddim, akken ad twaliḍ akka, ad d-tbaneḍ d acennay, ur zmireḍ ad teqqimeḍ di lxedma. Xaṭer neɛmuc akkin bla amek ad tettɣenniḍ, mačči d lɛib, lɛib atan yettma, mačči d lɛib axaṭer qesdeɣ-as i cci-nni. Mi deg uxeddim, akken ma tkemmleḍ ccna. Yerna txedmeḍ di tmurt n Leqbayel. Lukan yella ucitini, kini lɛebd icennu, keččini inat isem-is, tǧareḍ-ak ixdem lxedma. Dɣa ṣafi, bakken yiwen kan ad trahiḍ, ccna, ur yesɛi ara inat isem-is akken ur tzemreḍ ad teččeḍ s aɣrum. Ṣafi, qqimeɣ di lxedma-nni-inu, i tara tmara, ayen acu tebɣiḍ. Umbeɛd bnadem yelḥa, yerra axxam, telḥu teswiɛt ikelli, umbeɛd axeddim en détachement tikwal. Lweqt iḍewwer-d, xas ulamma lḥir yettili dayem, yettili dayem. Aql-aɣ nessewṣ lḥal mi d lɛawm-agi ineggura, yuɣal seg mi yuɣal yexdem cci-agi lmusiqa, ṣafi yerra-yi lḥir. Tfehmeḍ, yerra-yi-d lḥir, dɣa yuɣal nniɣ-d kama akken yebɣu yili. As-t-ɛawdeɣ i tigi. Ṣafi llan isenfaren neɣ les projets s akken zdat, xaṭi, akked llant kra daɣen i yellan d tijdidin, meḥsab ur sslin ara medden ad ffɣen d timaynutin. Hatan amek i tella akk temsalt-iw, waqil s lferḥ d ameqqran, ass-agi ufiɣ-d iman-iw gar-awen. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa, tanemmirt-ik s waṭas. Ad kem-iɛuzz Rebbi a kulli, yeɛṭikum ṣṣeḥḥa, ncallah ad nemlil di teswiɛt nniḍen.